Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kal ve esnek dairenin malzemesi, kapakları. Şimdi bunun kapağını görüyorsunuz. Kenarlarda tırnak var. Bunlara geçiyor. Şöyle. Şu tırnaklar buraya giriyor. Ama bunu takması biraz uğraştırıyor. Şu tırnaklar kırılabiliyor. Mesela çiviyle çaktığın zaman bunu çatlatabiliyor. Şimdi Ayvaz'ınkini kullanıyoruz biz normalde. Ayvaz'ın alıp kullanıyorum daha doğrusu. Onda bir çatlama falan olmuyor ama bunun arada bir çatlama oluyor. Çatlayınca da şurayı atıyor. Bu sefer de tırnağa takamıyorsun. Böyle bir problemi var. Telefon çalıyor. Bilginiz olsun istedim. Abdullah. İyi seyirler arkadaşlar. Abdullah.